Rami takaba palo banda, rami de anak simpang jalan, ado balangko dalam koto. Kok tadaga dusana jo Cyril Asmara, voka YouTube Sinar Fadang Official, ado Cyril Asmara di dalamnya. Alai jaleri dusana tuh, walau di rantau maupun buka lah YouTube Sinar Fadang Official. Boleh bertemu jo Cyril Asmara. Bye bye dusana. Alah sabalai anak jalan tanah madang malang sabalalai anak jalan jatuhlah kata larang jauh sularonyo jatuhlah kata larang rantau sulara onando lula kaset olah nomor salapan nomor lah 9 olah tiba lah 10 ora bana larang rantau dia la jangan
Oto bilang badan diri malang sadang basanang-sanang jolunala sadang basanang senang bana kanda indah ada balarang pinta boleh kanda balaku mintuo sayang kaduonyo Kok kamanggale modal dia gia karajo mande manolong nyotolong di bapa lunak lambui ndak kabalarang kandak minantu onam pokoknya kaduo-duo lait sayo jo sakato lain ndak ado dua batang katuan lain dak gadua batang di sinan kalau dipandang tinggal malang sedang di padang iyo jauh piak lunak lambui sarato mintuo sekalian Oto bilang orang di kampung dibilang mandela badan malang sadang tidak kari ulu langgai sadang di pondok lah pondok juo menangi mande di pondok honde nak kanduang malang nae lamo bana malang babali lambe bana nak pulang ke kampung Oh balik lalai nak malang mande pulang lalai nak ke korong kampung ko ayah lah meninggal mande tinggal di pondok sawah mande tinggal malangai di pondok sawah mande ndak ada dona badusana malang di rantau lamo juo ndak ibu malang jumane dona pulang lalai nak dari rantau yona kok mandi lacuk nak sakit-sakit yo malang kok nyampang paniang nak badan mandi paniang siapa manduduan kok sempat damam badan mandi damam siapa cari ube yo nak Hoi bolana malang kamane yona 2-3 pondok di sawah yo pak pondok kau dari kapau kok lainyo ibu tuan ala balik ke kampung orang di rantau yo pak itu tangi mande malang tuan oba itu tangi mande malang hoinyo menangi nangi juo menangi di pondok sawah yo pak nampak ayah si malang mai nampak anak kemapai merantau yoda nana alun juo balik mande batamba damu juo mande batamba sansai juo pai
Inyo sadang di pondok sawah yo pak, sadang menangis sambo seorang maimbau malang nan dari rantau maimbau malang babali yo pak. Pulang lalaina badan malang yo nak, baliklah malang anak mandi na Aku ayalah sudah nak berkubuan yo nak, dak adolai harapan mandi harapan ke badan diri malang pulang lalena. Badan malang naik, ba itu tangi badan mandi pak. Sedang menangi ju tinggal di sinan badan mandi to japui malang babalik. Sedang sanang di kota Padang, awak sedang bersanang-sanang. Nyo aja badan lunak lambui, dia kandung upiak lunak lambui yo dia. Kita pai ketampe etek dia, ke rumah etek kadai lontong yo dia. Samanja awak sudah menikah, samanja ambo disiko, ndak mencubo do dia. Ketampe etek Tuhan. Ndak mencuba doa ketampe ete mendengar suami namai bau baru bakato badan luna onde abang dengan bana ko itu bang nakato abang kama di bau luna namu yo bang. Kama di bau luna pai yo bang, asajan luna batinggan yo bang. Kama kato abang malu nak turuti, nak kabataga cie ju lunak sayang mabangi kabake abang yo bang. Lunak sayang mabang kabake abang mandanga katoco itu alanyo ambil kontak oto satonyo ambil kontak oto maalun badan buyong malang nyola pandai manyupi roto. Diminta izin kaya dengan mande, oh ayah sarato mande kami kapai main-main badu yuluna lambui ya. Badua maya jalona lambui mandanga kato darinya badan minantu pailana main-main pasan ayah ndak banyak-banyak malang. Bapasan ayah ndak kabanyak elok-elok nak badan di jalan. Bau oto jangan balangga oto abi dia ya nak masalah. Nambedo kalian nambah duo kok sempat cecek binaso akadayo. Badan kami yona ba itu kato mandeluna Tuhan. Oba itu kato mandeluna, oba duo joaya lunak lambui. O mandanga kato itu ndak tabado sanang dalam mati, sajuk di dalam kiro-kiro, sunyi di dalam pemikiran.
O barangke inyo nambadu ala kalua oto di kandangnya lanai badan lunak lamui kontak tabeong masini dui gas ditakannya o gas tatakan kompleng nyorese kompleng tarese andel masuk kompleng di papa wala bajalan oto tadi sadang jalan andel nyopor di satu per kaduo di dua per katigo dari tigo lape kampe tambah di ampe tambah tanang ba itu inyo ate oto tuan tambah diampe nyo tambah tanang apa tando lari nyo tanang dangadang lari 80 ado menkilo kasaratu ya do cipia 2 bili 120 lari oto kasuo amper kilometer Kajaba kaja tonggak kawe laraba tonggak kilo nampak gambar tangkurak nasi mandasi kasih alu buni babuni karekel jagung buni basiu jalan gadang buni barabap kucapi buni bagandang basarunai Oto bajalan nyo ataruijo nan patang sepatang itu patang bajawe dengan sanjo nan sanjo sasanjo itu anggaran puku 7 sanjo sampai ke rumah badanete di sinan kalau dipandang talata oto di alaman lah turun urang nambah 2 satu lainnya turun latarui kalabu rumah satu tibo di labu rumah baca assalamualaikum menjawab lah badan ete alaikum salam lah kato ete naik lah naik rumah kironyo malang anak liau pai Oke ronyo malang nyo anak liau nak tabado sanang nyo hati pa badan diri mande iyo la ete jo apa tu naik la nak kate rumah la naik malang jo lunak lambui Hosato naik malang jo lunak lambui la duduk ate kurisi tangan tampai ate meja walau inyo basanang hati nantak kemungkin nantak kana yo pak sadangnya duduk yo talata aye diete bakato ete jo apa minum lana Ayana ko tuan O minum lana enyo ayana ko mandanga kato rupo itu di sinan kalau di Malang nyo ambil gaya dalam gale O satu nyo ambil ayat tadi Antanyo nang katibo anta musibah nang kadatang lape lagale nanyo paci o badare tibo di simin lamot tamanung badan malang bakato ete sekali nak kanduang malang anak ete yona o mangalape nak gale di tangan na mangako lape gale na bapaci yona ako sabab nak jokarano atakana di simalang mandanga katoco itu malang mulai baibo ay mato bantu kamaniti yo pa hondet
ete dengan bana yote ete jo apa salaku induk kambo salaku mande dengan bapak nanado di daerah Padang yote mangkola pegale namba pacite mangkola pegale namba pegang bakaote aye baminum raso mande maimbau malang yote raso mande te mamakie makie marato maimbau ambo yote mangkola pete gale di tangan takana ya jo mande antanyo ba ayote ya ambo Tuhan malang la mulai nyo manangi anta kabaate ayambo anta saki anta sehat lalamo ambo di Padang da ado ambo te balik-balik sore sepucut te ndak berkirim ndak ado lape ke korong kampung dote antabaan nasib ayah antabaan nasib mande ndak ado badusana bapak ramanse dalam kampung hambo anak seorang te tonggak babel yang anak seorang di rantau pulau kabaan nasib te mande malang te Mandanga katonyo dari Malang mencali Malang lemenangi ete jo apa lemenangi pulau baru mendaki ete deke Malang nyopaci kudua si Malang onde Malang anak ete yona hujan Malang dak nak menangi juna Pailang basuh mungkuang ke semua tua Pai basuh mungkau ke kamar mandi Nak jangan menangi juoyona masalah mandi yang di korong kampung Yolah mandi badan Malang Bila kepulang ke negari Konda ado Malang bepiti tutut tangguang jawab ete yona mandang akato dari ete yopa baru menjawab badan Malang ete sarato apa terima kasih banyak-banyak yopa terima kasih latih badan ambo rencana dari hati ketik dek nampak mande maimbau raso tibo mande menangi malangi yote pulang ke kampung yote Malang tadaga kemande Malang yote yo agi late piti kabalan yo untuk mencari ayah jo mande te mandanga kato dari Malang menjawe badan lunak lambui lama nangi pulau ambil tangan suami abang sayang jo lunak abang sayang jo lambui jale abang lai pamande tadaga kebake mande mabang mintu di badan ambo mangai dah abang mengecek kaban dari dulu bang kepada lambui
Oh manga piti lo abang takuian bara banyak abang paralu piti bara banyak abang piti ke kampung ambo siap bang magi piti lunak siap bang cari biaya lunak minta kabake mande lambui minta kabake ayah kondak nyuagi dia jo mande kota dape meminta piti jo nyawa lunak bataru nyobange ojo nyawa luna mabang bataru nyoba itu kato badaninyo mandanga kato badaninyo badan lunak lambui menjawe malang lunak menjawe balambe honde dia kan buang malam dia lunak lambui jangan diminta lolai piti kaya jangan diminta lolai piti kamande beko dalam perkiraan mande lunak dalam perkiraan bapak lambui yo dia ambo beko nama bian piti dia ambo beko kamanyusan dia sajo jangan piti diminta pulo biarlah piti dari ete dia oh biarlah piti dia dari ete mandanga kato dari suami onde abang dengan bananta ko indah bini abang do badalam bui anta ko indah bini abang mangko sampai abang mengecek bantu itu yo bang hondak boleh do bang eco itu bana do bang hondak boleh mengecek abang berlanti angan bana do bang nampak bana lambui sayang kabang nampak bana lunak tadorong sayang harapan ke badan diri abang balanti angan abang mengecek kondak bunuh lah oh badan lambui yo bangai jangan mengecek bantu itu yo bang oh mandanga kato rupo itu holasana ngati badan malang ondete sarato apa ambo pulang letek ke rumah mintu ambo karano te ari la malam ju mandanga katoco itu jadi nak kato ete sepaningganyo siluna malenga honyo isian diete piti masuk saku bara banyak piti nyoagi sebanyak 2 juta apa nyoagi diete piti 2 juta nyo masukan ke saku badan malang baru basalam malang jo ete 100 jo badan apa ambo pulang lepak keto malang hoba balik lah malang nak nyolai lah tibo nyodake oto pintu nyo buka kiri kanan tak buka pintu oto inyo lah naik badan si malang anan lunak lah naik pulo seto lah naik lah ote oto kontak tabe yang alam sini duit gas nyotakan gas tatakan kompleng nyorese andel masuk andel masuk apa oto lah jalan oto tu tadi
Ndak guna di lamo-lamo, indak disiko do di palamo. Kainnya jauh panjang sambilan, leput taleo lah di barando. Panik dek lamo lah di bajalan, jauh bertambah hampir jua Tuhan. Oh jauh bertambahnya hampir jua nak guna etong lama apa tanda kini lampir lah nampak rumah badan mandi satu tiba di tempat alamat rumah talata oto di kandangnya. Oh kalau airnya nambah dua lah tiba di lobu rumah baca Assalamualaikum menjauhi ayah ngajo mandinya Waalaikumsalam kata ayah naik lah naik ate rumah di sinan kalau dipandang lah naik malang mapai jolo nak lambui Tuhan. Lanai malangnya jolona lambu satu lanai badan malangnya taruh ikat bilik dalam satu tiba di dalam bilik ala tidur badaninyo. Oh sakalo lalu hari siang pagi sepagi itu lah mandi badan si malang selesai malang sudah mandi. Oh lalaki pakaiannya nanelo ndak tabado lagak si malang. Oh baru keluarnya dari bilik duduknya dake ayah lunak dua jo mande badaninyo. Oh baru bakato badan malang onde ayah sarato mande bari lurui ambo mangece kaya jo mande. Hosabalun nambo mangece maaf bo minta dulu banyak-banyak kok salam bo minta maaf kok salam maafkan badan ambo. Ho tumpak di hari kini nangko tumpak di pagi ko juo mande. Ho ambo iyo mande pulang ke kampung yo ma lalamu ambo nak babalik mande. Ho lalabi 10 tahun ambo di kota Padang ndak mencuba pulang ke kampung sore sapucuk ndak bakirim dopak. Honda ado tahu ayah jo mandi ayah anta le masih sehat jo anta kok sakit bagai mandi ambo ndak ado pulang ya. Oh ambo ndak ada daya pulang-pulang mbak itu kalau dipandang tumpak di badan lunak lambui kironyo alun jo jago dari lalo. Honan malang mangecek jo ayah jo mandenyo baru bakato badan ayah duo jo mande badan lunak. Onde nak kandung malang nanaya jo mandi ndak managa kok kapulang ke korong kampung. Oh ayah jo mandi ndak malarang nampok kok lai capek balik nampak kok lain mana capek balik ba itu kata badaninyo ndak guna to bilang lamo ndak perlu dietong lamo bana. Oh sadang mangecek jo ayah jo mandenyo jago lah badan lunak lambui dicalik suami ndak ado di hati tempat tidur ndak ado di bilik dalam.
Oh baru keluar badan lunak lambui. Nampak suami pakai baju elok mengecek kaya jo mande. Baru tiba badan lunak lambui. Oh satu tiba badan lunak lambui. Onde danganlah dia abang. Kapai kama badan abang babaju elok bang bantu iko babeda laga badan abang yo bang. Oh mandang kato dari badan lunak lambui yo pak. Oh baru bakato badan malang pai. Onde dia kandung lunak lambui yo dia. Oh sesuai kato abang sanyo kapatang yo dia. Abang iyo pulang ke kampung abang dahulu mencari mande. Oh dengan bapak yo dia ba itu bana kato malang tuan. Mandangnya katonyo dari Malang medisinan lunak mengecek menjawe ibu-ibu abang pai balik ke kampung indak babao bang badan lunak do bang Oh indak boleh lunak dia bang pai celik mintu yo bang Kok mandi di badan abang yo bang Oh tantu mandi lo di badan lunak yo bang Kalau bapak di badan abang yo bang Oh tantu bapak lo di badan lunak Baolah bang malunak sekali jangan lunak Oh abang tinggal yo bang Ba itu kato lunak lambui tuan Oh mandangnya kato badan lunak lambui Baru menjawe badan malang Onde dia kandung lunak lambui Bukan takui membawa lunak Bukan takui membawa lambui Oh mangko abang seorang dia pulang ke kampung lunak Oh kampung abang dia jauh di dalam Agak saja dari pasarnya Dia daerah Suranti Mangko sampai kau lulanggai Ananggaran Ampe jam jalan dia Anggaran sampai jam dia awak di perjalanan bekolita badan lunak lambui Cik lai lunak mangko ndak boleh pai mande abang rang bansik lambui dalam kampung yo dia Oh bapak rang bansik rang musikin yo dia tinggal menompang di pondok tengah sawah lunak Oh beko kok malu dia badan lunak Beko kok malu badan lambui Dia indah pai jo abang tinggal di padang badan lambui yo dia Oh biarlah abang dia balik seorang dia Dak kalah modo lunak abang di kampung Kok lah bertamu jo ayah jo mande Abang pulang lambui ke kota Padang dia
Abang pulang madie ke kota Padang, baitu kato badan malang, mandanga kato rupo itu disinan kalau kok dipandang. Honyo ambil tangan badan malang, sarato ayah jo mandenyo. Onde abang sayang jo luna, onde ayah sayang jo ambu, leibo ayah jo malang, leibo ayah jo luna, lei sayang ya kalambui. Jadi padi abang ya pulang seorang, kaban ya kebaki abang malang, jan padi ya balik seorang yo ya. Hoyo paya lunak sekali ya, mambana lunak baki ayah ambo ndak namu. Oh tinggal seorang doya lunak paya, kemana abang ya. Oh lunak pai maya kamano abang, kamabang lunak pai pulo, ndak talo di badan tinggal seorang doya. Oh mandang kato dari anak, baru bakato badan ayah. Honde malang ai minantu ambo, oh malang minantu mande. Haya sayang kabake kalian kaduonyo, kini bau badan lunak lambui yona. Hojan bajalan loang joto umum, janang tunggu oto ambek di jalan, elok joto awak pulang kampung naik. Oh mandangnya kato rupo itu menjawe badan diri malang, oh ayah dangakan bana bobau bana ya oto nangko ndak yo sampai ke rumah mandi. Oto ya ndak lalu ketampe ambo, paling separuh jalan ditumpangkan di rumah orang sampai ketampe balun bisa ya. Oh sampai ketampe nyoa balon bisa mandanga kato rupo itu disinan kalau dipandang. Oh kalau iyo nak sabantu itu, bau sajo laut tonangko di mandak bisang tompangkan. Pokoknya capek buyung pai, capek babalik. Hoko asyang bedo ayah jo mande, hokarano di kampung na idwit susah, jan takwi lo malang membau ke padangko, tinggal di rumah gadang nangko na Oh tinggal di rumah nak gadang nangko, itu kato badan maya sarato jo mandekan uang. Olah sana ngati si malang onde dia kandung lunak lambui mandi lalai dia badan lunak manggaya lambui elok itu kato badan ninyo. Mandanga kata suami Allah barangke badan lunak satu barangke badan ninyo nyotarui ke bilik dalam satu tibo di bilik dalam mandilah badan yole
lunak lambui Tuhan. Mandilah badan lunak lambui. Selesai mandi ganti pakaian, malake bajunya nyonan elok. Selesai lake pakaian, baru inyo mulai babadak. Sudah babadak sikit rambutnya bau pakaian serap. Untuk malang pun itu pulo kau untuk ganti baju selama di korong kampung yo ditampe rumah junjungan. Di rumah mandi badan malang itu kata lunak lambui sudah malaga nyoka luar Tuhan. Sudah malaga nyoka luar bakato ayah lunak lambui nak kanduang badan lunak lambui lain tak lupa nak bau piti keparalu bau piti nak sado sampai. Jangan sampai di jalan kekurangan piti ndak balabi pada kurang yona. Itu kato badan diri ayah mandanga kato bantu itu lasana ngati lunak lambui Tuhan. Lasana ngati lunak lambui ala nyonai ate oto sato lanai ate oto barangke badan. Diri malang pae barangke badan. Diri lemah iyo join nyonyo lunak lambui indak guna tuetong lamo leti boto digawang. Sato tiboto digawang oto mara kapasi siapa mara kapasisi sedang di jalan oto tadi oto bajalan tarwiju malah nyodaki pak bukit lampu lampit tiba dibungui kama badan kama ngadu nambedo baminta putui dia. Malape nagarinya ada era bungui otto bajalan dan tarwiju alanyo tampu talu kabuang
kok lape di taluk kabuang halaman ampur kelok yang hari yang tuan lape nagari kelok jari yang latih boto di bate duya bapijak tunggang tel yang tujuan bana balun jale lape lauto dari bate la nampakkan tu tribusi dek kato balun jale namu dan hilang di nagari satu lape kan tu tribusi menampu si guntut tu lape nagarinya sisi guntut tababang daerah sungai lundang di malu awak nak karusuan nambedo dirabui orang lape nagari sungai lundang tababang baruang balantai kok sempat dirabui orang alamat sayang tabang kalai tuan lape nagari baruang balantai oto bajalan tarwiju indak di jalan di palamu la nampak daerah Cumate Cumate Pak Talang Baduri tumbuh dado di pintu kandang kok sempat lape Pak Sajoak kini siang malam tabayang-bayang tuan ndaklah moto di jalan latih borikan larangan noto bajalan tarwiju indak di jalan di palamu olah nampak daerah duku satu nampak daerah duku oto bajalan tarwiju latih bodi pasar tarusan di malu indak karagu alamu indak basuh sadang tamanyo batinggakan tuan lape nagari pesat tarusan noto bajalan tarwiju la nampak daerah Pasar Baru di malo kalama nasib jo makan dek kato bana tapalangko pai pobilo kabatamu tuan lape nagari Pasar Baru oto jalan tarui manarui tibola oto ola disalali doe tiba to disalido to berjalan taruju indah di jalan di palamu kurang minyak bertambah minyak
bertambah minyak, itu kalau dipandang lah lewat daerah Painan. Oh satu lewat daerah Painan, nyotampu pencuran boga, nak lama nasiba makan, ayah jo mandela nantakana. Nyotampu pencuran boga, oto bajalan tarwiju, latibo di bukit puma, di kelok biawa pae. Satu lape kelok biawa, tababang daerah Sungai Nipa, galak ayah jo mandela nampak tabayang waktu susah. Oh lape nagari Sungai Nipa, to berjalan tarwiju, indak di jalan di Palamu. Di mau toto tibuan manurun ke Bukit Pulai, nampak daerah batang kang ape tuan. Oh nampak daerah batang kape, satu lape di batang kape, laut to berjalan tarwi tababang daerah Talua. Dalam marok lati bocame, yo bedo kondak bayin dua. Kok lape nagari Talua, nyodaki Bukit Tarata, Pamanwang Malang sedang duduk, galak mandela nampak lalape Bukit Tarata, oto bajangan tarwiju tuan. Oto berjalan nyuatar wijo, ndak perlu dihitung lama di sinan kalau kok dipandang. Oh agak saja di badaninya, maalun malang tu tadi, nyo sadang menyupir oto, lati boyo di Tarata. Nyo tampu kampung Lansano, galak mandela nampak lampak, raso-raso ala basu, lalape lasi Lansano, tababang jembatan panjang di Maluati, ndak kaibu lamo bana badan ko hilang, lape dari jembatan panjang. Olah tiba di pasar Surantie, satu tiba di pasar Surantie, marah oto kamu dia iyo ke daerah Hulu Langit tuan. Oh iyo ke daerahnya Hulu Langgai di sinan, kalau kok dipandang dak guna dietong-etong lamo. Oh indak dibilang lamo bana, oto bajalan tarwiju, lati boto di Tambulun, lape nagari si Tambulun. Olah nampak daerah Kota Baru, kok cari bertahun-tahun, laka payah badan batamu tuan. Olah penagari Kota Baru, tababang daerah Kota Panjang, latibo di Kota Marapa. Kok lamo indak batamu, di awak di rantau orang, galak mande lah nampak tuan.
Olape nagari koto marapa tababang daerah kayu gadang lape nagari kayu gadang osingkulan nyo pagabasi latiboto diganti ang bajalan yo oh la la be la la